Ужо з раніцы ў храмах вобласці шматлюдна. Сёння праваслаўныя вернікі ўзгадваюць падзеі чацвёртага дня Страснога тыдня. Евангелле сведчыць: падчас таемнай вячэры, апошняй трапезы Хрыста з вучнямі ў ноч перад яго ўзяццем пад варту і распяццем, Ісус падзяліў з апосталамі віно і хлеб. Гэта і дало пачатак адному з галоўных праваслаўных таямніцтв – Еўхарыстыі. Таму для вернікаў асабліва важна сёння трапіць на споведзь і прыняць удзел у прычасці. Мы должны пользоваться этим таинством как можно чаще, приобщаться этого таинства, освобождаться от своих личных грехов, освящаться, пользоваться плодами крестной жертвы на Голгофе и соединяться с Сыном Божиим посредством вкушения тела и крови Христовых во время Божественной литургии. Вот к этому призывает нас Господь. У пятніцу і суботу таксама неабходна было знаходзіцца ў храме, каб суперажываць евангельскім падзеям падчас службы. Таму ўсе гаспадарчыя працы па дому і ў храме імкнуліся зрабіць менавіта ў чацвер. Таксама ў гэты дзень пяклі кулічы і рыхтавалі яйкі для асвячэння. Майстар-клас па стварэнні пісанак прайшоў сёння ў Брэсцкім дзяржаўным універсітэце імя Пушкіна. Мы вот в это чудо верим, и мы это чудо ждем, и мы его помним. И мы вот в знак памяти и в знак вот ожидания чуда мы готовим вот эту вот свою маленькую писанку. Мы ее пишем, вот я уже говорила студентам, мы ведь ее пишем как икону. Мы ее готовим в подарок кому-то, мы уже знаем, для кого она пойдет. И мы всегда вот со своими пожеланиями, мы сочиняем пожелания, сочиняя вот эту композицию. Стварэнне такой прыгожай пісанкі патрабуе дзяўчат, а менавіта раней і зараз гэтай працай займаліся жанчыны, уважлівасці, уседлівасці і асцярожнасці. Пры дапамозе аднолькавых інструментаў, свечкі, палачкі і цвікоў, кожная стварае свой сюжэт і свой непаўторны узор. Ужо праз 3 дні праваслаўныя вернікі сустрэнуць Вялікдзень. Это очень интересно, это даже в какой-то степени мейнстрим сейчас. Ну, как-то возрождать культурные традиции Беларуси и славянской традиции в частности. Вот, и это мне интересно, поэтому я как бы пришла, вот, и осваиваю эту методику, эту технологию. Первый раз для меня это было, конечно, интересно, ведь каждый год накануне Пасхи все в той или иной степени как-то раскрашивают яйца, вся семья собирается вместе, это такое традиционное дело, и поэтому это надо чтить, это надо вспоминать, осваивать новые приемы. Ну и с другой стороны, это более натуральное все-таки, чем нежели просто взять и в краску пищевую добавить, поэтому надо возрождать. Ужо ў нядзелю праваслаўныя вернікі сустрэнуць Вялікдзень. Свята, якое нясе веру ў безумоўную перамогу жыцця над смерцю. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».